Momen apa yang membuatmu membenci hari ulang tahunmu? Ulang tahunku yang ke-16 adalah hari ketika aku menyadari bahwa seluruh hidupku adalah kebohongan. Aku terbangun dengan gembira, mengharapkan sarapan keluarga dan tukar kado seperti biasa. Sebaliknya, aku mendapati kedua orang tuaku duduk di meja dapur bersama seorang wanita yang belum pernah kulihat sebelumnya. Mereka semua menangis. Sayang, duduklah, kata ibu, suaranya bergetar. Ada sesuatu yang perlu kami sampaikan padamu. Wanita itu menatapku dengan mata yang sama persis dengan mataku. Warna hijau yang sama, bentuk yang sama. Rasanya seperti melihat ke cermin 30 tahun dari sekarang. Petik 2. Ini Linda, kata ayah pelan. Dia ibu kandungmu. Ruangan itu mulai berputar. Apa yang kau bicarakan? Linda mengulurkan tangan ke seberang meja dengan tangan gemetar. Aku telah mencarimu selama 16 tahun. Aku tidak pernah menyerahkanmu dengan sukarela. Petik 2. Kedua orang tuaku saling bertukar pandang dengan rasa bersalah. Ibu mulai menangis terseduh-seduh. Kami sudah bilang padamu bahwa kau diadopsi, bisik ibu. Tapi kami tidak pernah memberitahumu seluruh kebenarannya. Linda mengeluarkan map tebal berisi dokumen. Orang tuamu mengambilmu dariku saat aku berusia 17 tahun. Aku mengalami kecelakaan mobil, selama 3 bulan. Saat aku bangun, mereka bilang kau telah meninggal. Petik 2. Aku menatap kertas-kertas itu. Catatan rumah sakit, surat kematian, dokumen hukum, semuanya palsu. Orang tuaku kaya, kata ayah, suaranya nyaris tak terdengar. Mereka menginginkan cucu, tetapi tidak dapat menerima bahwa kami tidak subur.